Ahojte, volám sa Lucia, som zo Slovenska. Práve sa nachádzam s mojimi poľskými kamarátmi pred Modrým kostolíkom v Bratislave a chcela by som pozdraviť môjho priateľa Mateja. Ďakujem. Hello, my name is Lucia and I am from Slovakia. I have been living in Bratislava for 8 years and now we are next to Blue Church, Modrý kostolík in Bratislava. I would like to greet my boyfriend, Matej. Hello. And now, could you say 3 words in Polish? It will be greetings to citizens of our city. And it's called Pozdrawiam wszystkich Płockczan. Pozdravujem všetkých Poľsčan. Very good. Thank you very much. You're very welcome.